bagi keleng ate orang tua. Nandangi kita anak-anakna, bage me keleng ate Tuhanta. Nandangi kita buah atena, malem tuhu ban keleng atena. Perpulungen ni Tuhan, mari sibenaken kebaktin Pekan Doa GBKP wari si peenemken enda, ras kita kerina tedis. I bas gelar Dibata Bapa si jadi ingan jabundu guna mindo kepentaren e, i bas gelar Jesus Kristus si ngajari kerina isi jabundu make kepentaren, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ertoto man guna jabu-jabundu raduken ras kerina tendi isi jabundu e. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Arus maka buen kam rukur kerna Kinirajan Dibata, gelah kerina si debanna pe ibereken Dibata ka man bandu. Erpalasken Kata Dibata enda ndai, mari sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 457, bagian si pemena ras si peduaken. Bagi keleng ate orang tua, nandangi kita anak-anakna, bage me keleng ate Tuhanta, nandangi kita buah atena. Malem tuhu ban keleng atena. Bagi lau maler i leleng nari, maler ku suah la lit peltepna, bage me lias ate Tuhanta, nandangi kita buah atena. Malem tuhu ban lias atena. Perpulungen, kundul kam kerina. Mari ras kita ertoto guna ndengkehken Kata Dibata, ertoto kita. Malem ate kami ersembah man baNdu, Tuhan. Tep-tep berngi kami ertoto ras kerina ngawan perpulungenNdu GBKP i belang-belang doni enda. Ibengketi kami berngi si peenemken. Ngataken bujur kami, sebab lit gegeh ras kesetian i bas jabu-jabu kami kerina, guna ngikuti pekan doa enda. Tuhan, ibuka kami pusuh kami, perukuren kami, guna ndengkehken kataNdu. Enggo sikap kami kerina, o Bapa, mari ngerana Kam arah kemahenNdu, gelah ertambah-tambah kepentaren kami i bas ndalani kegeluhen kami. KesahNdu si Badialah, Tuhan, si ringan i tengah-tengah jabu-jabu kami, si ngajari kami, si nampati kami i bas ndengkehken kataNdu. I bas Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan renungenta berngi enda ibuat i bas kitab 2 Kronika 1 ayat 1 seh 12. 2 Kronika 1 ayat 1 seh 12. Mari siperdiateken kerina pustakanta, ras-ras kita ngogesa kam i bas ukurndu sekalak-sekalak. Mari sibenaken. Salomo ertoto mindo kepentaren man Dibata. Salomo anak Daud enggo paguh kuasana i bas kerajaan Israel, dingen Tuhan Dibatana masu-masu ia. Ibahanna maka tuhu-tuhu mbelin kal kuasana Salomo. Iperentahken Raja Salomo kerina kepala pegawai pasuken seribu ras seratus, kerina pegawai pemerintah, kerina kepala keluarga, dingen kerina rakyat, gelah lawes radu ku ingan pertoton i Gibeon. Lawes ia kerina ku jah, sebab i jah kap ingan Kemah Perjumpan ras Tuhan. Musa, suruh-suruhen Tuhan, nai erbahan kemah e i bas taneh si mesawang. Tapi peti perpadanen enggo isimpan i Jerusalem, i bas kemah si enggo ipajekken Daud, sanga peti perpadanen e ibaba i Kiriat Jearim nari. Batar-batar tembaga si ibahan Besalel anak Uria kempu Hur pe i Gibeon nge. Inganna i lebe-lebe Kemah Perjumpan ras Tuhan. Raja Salomo ras kerina bangsa e ersembah man Tuhan i jah. I lebe-lebe kemah e ersembah raja man Tuhan alu mpersembahken persembahen i babo batar-batar tembaga e. Igelehna 1000 asuh-asuhen, jenari itutungna kerina i babo batar-batar e. I bas berngi e icidahken Dibata bana man Salomo nina, "Kai atendu Kubereken man bandu?" Nina Salomo, "Gelgel nari tetap icidahkenndu keleng atendu man bapangku Daud. Janah genduari enggo iberekenndu aku nggantiken ia jadi raja. O Tuhan Dibata, sehken dage padan si enggo ibahanndu man bapangku. Enggo ibahanndu aku jadi raja nandangi bangsa si nterem, si bali ras abu taneh. E maka bereken man bangku kepentaren ras pemeteh si kuperluken guna ngerajai ia kerina. Adi la bage, kutera aku ngasup ngerajai bangsandu si mbelin enda?" Nina Dibata man Salomo, "Enggo payo pilihenndu e, la ipindondu erta ntah kebayaken, kemulian ntah kematen musuh-musuhndu, bage pe labo ipindondu maka kam cawir metua. Tapi si ipindondu e me kepentaren ras pemeteh, gelah alu bage ngasup kam ngerajai bangsangku, i ja kam enggo Kubahan jadi raja. E maka genduari Kubereken man bandu kepentaren ras pemeteh, janah tambahenna Kubereken man bandu tole erta ras kebayaken, dingen kemulian lebih asangken kerina raja si enggo leben ntah pudin asa kam jadi raja." Bagenda me perpulungen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi palas perenungenta i bas berngi enda. Tema si seh man banta, ertoto mindo kepentaren. Lit kuan-kuan ngataken, "Seperti kacang lupa akan kulitnya ketika panas." Erti kuan-kuanen enda perpulungen ni Tuhan, maka megati kal kenca sekalak jelma jore, sukses, erjabaten. Lupa ia man kalak si berperan i bas kesuksesenna, man pribadi si berperan i bas kerina kesuksesen-kesuksesen si enggo idatna. Mungkin saja peran teman meriah, mungkin saja keluarga, bahkan banci saja ia lupa peran Dibata mereken kesuksesen e. Enda megati kal si idah i bas kegeluhenta. Ope langa ia sukses, mungkin i bas jabaten, i bas pekerjaan, i bas pemerintahan swasta, bas kai deba. Relasina ras kalak si deban mejile, ipindona penampat. Nina pe ku gereja, "Totoken aku gelah berhasil." I bas doa pribadina pe ipindona sungguh-sungguh nandangi Tuhan gelah berhasil ntah sukses. Tapi ketika sukses, apakah mengingat orang-orang atau pribadi-pribadi yang berperan dalam kesuksesannya? Jawabenna megati lang. E maka aku secara pribadi senang sekali dengan anak-anak kita. Pertama dia bekerja, gaji pertamanya dipersembahkannya sebahagian besar untuk Tuhan. E maka iberekenna man nande bapana. Enda sebuah tanda bahwa kesuksesan yang dia miliki hari ini tidak terlepas dari peran dan doa orang tua. Ras pe Tuhan, ras pe perpulungen. Jadi, genduari enggo kami melala si idah budaya-budaya si, kebiasaan si bage. Bage anakta erdahin, gaji pertama langsung dipersembahkan dan diberikan kepada orang tua. Bage me si idah i jenda Raja Salomo. Bage ia manteki pemerintahenna selaku raja si peteluken i bas kerajaan Israel. Langkah pertama yang dilakukan oleh Salomo adalah mengumpulkan semua orang Israel. Iidah ndai, iperintahkenna kepala pegawai, apakah e pasuken 1.000 ntah pasuken 100. Iperintahkenna kerina pegawai-pegawai pemerintah, iperintahkenna kerina keluarga-keluarga guna berkat ku Gibeon ersembah man Tuhan. Salomo selaku raja, igejapna kal makana kedudukenna sebagai raja, walau pe ia menerusken dinasti bapana, tapi igejapna ini adalah pemilihan Tuhan, e maka la ia sembrono. Yang pertama dia lakukan adalah pergi ke Gibeon. Gibeon e kai? Ingan ersembah. I bas Gibeon e me batar-batar perjumpan ras Tuhan si ibahan Musa tupung ia perdalanen Mesir nari ku Kanaan. I Gibeon me itamaken kemah perjumpan ras Tuhan e. Bage pe lit i je batar-batar ntah pe mesbah yang terbuat dari tembaga. Tempat orang Israel di dalam perjalanan menuju tanah Kanaan membakar korban bakaran kepada Tuhan. E pe itamaken i Gibeon. Padahal enggo kami ibangun Daud kemah si deban, janah i je me itamaken peti perpadanen. Tapi Salomo nuruh kerina, memerintahken kerina rakyatna gelah ersembah i Gibeon. Perpulungen ni Tuhan, i bas ia mpersembahken persembahen, erjimpuh kerina kalak Israel bage pe Raja Salomo, itutung i je 1000 asuh-asuhen. Jadi cukup mbue me bage, adina kerja nereh empo kalak Karo, sada lembu enggo cukup me bage. Sada lembu enggo cukup. Tapi si persembahken i je 1000 asuh-asuhen. Enda ertina perpulungen ni Tuhan bage me kehamaten Salomo nandangi Dibata. I bas ia menaken kepemimpinenna selaku raja i bas Israel. Tupung Salomo mpersembahken persembahen e, i bas berngina icidahken Tuhan man bana. Icidahken Tuhan diriNa man Salomo. Nina Tuhan, "Kai atendu Kubereken man bandu?" Mari sicek dirinta. Dikune Tuhan memberikan kesempatan kepada kita merequest, meminta, nina, "O nande si anu, o bapa si anu, sekalenda Kubereken kesempaten man bandu, pindo kai atendu ipindondu." Kai nge kira-kira si pindo? Mari sigejap-gejapken. Kai nge kira-kira si pindo? Labo kuakap aku melebesa. Kemungkinan besar yang kita minta adalah erta, kebayaken, umur panjang, jabaten, dan kenikmatan-kenikmatan dunia lainnya. Sebab i bas totota pe hampir nge e, bicara ertoto pe kita lima kali lah sada wari, mayoritas pertotonta e isina mindo rejeki, kesehaten, keselamaten, kesejahteraan man banta. Tapi kai si ipindo Salomo? Salomo mindo hal yang paling penting, yang paling esensi di dalam kehidupan. Ini bukan permintaan yang gampang. Menetapkan permintaan tidak gampang. Apalagi permintaan yang bijaksana. Si ipindo Salomo e me kepentaren ras pemeteh guna ngaturken bangsa Israel, rakyatna kerinana. Luar biasa. Si ipindo Salomo, kepentaren ras pemeteh. Penting kin e? Bukankah lebih penting kedudukan? Bukankah lebih penting kekayaan daripada kepentaran ataupun hikmat? Bukankah lebih penting kesehatan daripada kepentaran? Ternyata kepentaren, hikmat melebihi daripada pangkat, kedudukan, harta, kebayaken, kemuliaan, kepentaren, ganjangen asang si e kerina. Adina sinen i bas kitab Kuan-kuanen 3 ayat 15 pe jelas kal itulisken. I bas kitab Kuan-kuanen enda nina makana kepentaren e ergan asangken emas, kepentaren e ergan asangken permata, kepentaren e tuhu-tuhu meherga, mejile. E makana pemindon Salomo enda ndai sangat luar biasa, hikmat dan pengetahuan untuk memimpin umatnya. Ertina, di balik doa Salomo, dia memikirkan kesejahteraan rakyatnya. Di balik doa Salomo, bukan kepentingan pribadinya yang dia minta, tetapi kesejahteraan umat Allah Israel. E maka ngena kal ate Dibata kai si ipindo Salomo enda ndai. Ngena kal atena. Bahkan Tuhan tambahkan, erdandanken ipindo Salomo kepentaren, ngena kal ate Dibata, e maka nina, "Kutambahken man bandu, di samping kepentaren, kutambahken man bandu umur gedang, erta kebayaken, ras jabaten." Sungguh luar biasa perpulungen ni Tuhan. Bali ras invokasionta pe ndai jelas kal. Arus maka buen kam rukur kerna kinirajan Dibata, gelah kerina si debanna pe itambahken man bandu. Kepentaren hikmat si ipindo Salomo erbahanca memang ia menjadi pribadi yang dewasa, pribadi yang matang, pribadi yang mampu mengambil keputusan yang bijaksana, sekalipun di tengah-tengah situasi yang dilematis, di tengah-tengah situasi yang krusial. Erdandanken kai? Sudah ada hikmat. Jadi, bagenda me, maka nina Tuhan, pemindon Salomo enda ndai ngena kal atena, sebab bicara ipindona pe ndai jabaten, erta, umur gedang, adina labo lit kepentaren e, banci kita perbandingken. Ketika seorang pemimpin yang memiliki jabatan yang tinggi tanpa memiliki hikmat, maka kepemimpinannya itu akan mementingkan dirinya sendiri. Kepemimpinannya itu akan mengabaikan orang lain. Tetapi ketika ada hikmat, sekali pe kita memiliki jabatan atau tidak memiliki jabatan, maka hidup kita akan memberikan kebaikan kepada diri kita, bage pe man kalak si deban. Banci sibanen contohna, melala kalak bayak. Tapi adina labo ia pentar, kebayakenna e pe nuhsahi kalak si deban. Kebayakenna erbahanca latih iakap kalak. Maka si paling penting adalah hikmat. Hikmat jauh lebih berharga dari emas permata. Perpulungen ni Tuhan, i bas berngi enda kita idilo ertoto mindo kepentaren. Penting kal kita ertoto mindo kepentaren. Engkai? La cukup pemeteh ngenca lit i bas kita. Pengetahuan tanpa hikmat akan membawa kepada kehancuran. Engkai maka perlu kal kita ertoto mindo kepentaren? Perpulungen ni Tuhan, hidup kita, perdalanen geluhta banci iandingken bagi sekalak si erdalan, jumpa ia persimpangen jalan, satu ke kiri, satu ke kanan. Jalan yang belum pernah dilalui. Maka, untuk menetapkan keputusan ini sangat sulit. Ketika salah jalan, akan merugikan diri kita, baik dari segi waktu, energi, bahkan kesempatan-kesempatan akan hilang ketika kita salah memilih. Kegeluhenta pe bage, kita berjalan. Sering sekali kita diperhadapkan di persimpangan jalan. Kita sulit memilih apakah ke kiri atau ke kanan. Ketika salah pilih, maka kesempatan akan hilang daripada kita. Untuk itu, perpulungen ni Tuhan, pindolah kepentaren rusur man Dibata, gelah setiap keputusan-keputusan yang kita ambil akan membawa kebaikan kepada kita. Bagi Salomo, dia berhadapan dengan situasi yang dilematis, i ja dua kalak diberu teraku-aku nandangi sada kalak anak. Duana diberu enda ndai ngakuken maka anak si nggeluh ah ndai anakna, janah si mate ah ndai anak lawanna. Tidak ada saksi. La lit fakta-fakta si banci ibuat guna mendukung apakah anak tersebut anak si A atau si B. Yang bisa memecahkan dilema itu hanya hikmat. Dalam hidup kita sering sekali kita temukan dilema demi dilema. Seh mesui-sui akalta. Kok susah kali memikirkan ini. Ola andalken gegehta, ola andalken pemikirenta saja, tetapi berdoalah meminta kepentaran hikmat dari Tuhan kita. Jaman genduari enda perpulungen ni Tuhan melala kal tawaren-tawaren. Tawaren megati bali ras narkoba. Bagi kalak pemakai narkoba, pertama, itawarken gratis, itawarken kenikmatan-kenikmatan, tetapi ketika sudah kecanduan, maka narkoba itu membunuh kita, bahkan keluarga dan orang lain. Bage pe kegeluhenta enda, banyak sekali tawaran-tawaran. Sepintas semua indah, sepintas semua baik membawa kebaikan. Bahkan modus-modus penipuan pe genduari, semua bagus dikemas, meyakinkan, si erbahanca megati kal kita terkecoh. Karena itu, kita tidak memiliki kekuatan, kita tidak memiliki daya pikir seperti daya pikir penipu-penipu tersebut. Tetapi ketika hikmat Tuhan bertakhta dalam hidup kita, hikmat itu akan menuntun kita mengambil keputusan yang terbaik. Teknologi, teknologi. Kita bersyukur dengan teknologi yang ada sekarang. I bas situasi pandemi COVID-19 enda, tanpa teknologi, bisa dibayangkan betapa gelapnya di dunia ini. Kita la banci jumpa, la banci pulung. Tanpa teknologi, betapa gelapnya. Teknologi juga adalah anugerah, buah daripada akal budi yang diberikan Tuhan kepada manusia. E maka harus nge simaksimalken teknologi, pemakaian teknologi enda guna mengupgrade, meningkatkan kualitas iman kita, kualitas hidup kita. Maksimalkenlah peran teknologi enda guna kemajuan kita. E maka kukataken, teknologi ini juga adalah anugerah yang luar biasa Tuhan berikan kepada kita. Ndauh ndai anakta i bas musim corona bagenda, la banci mulih, dilarang mudik, dilarang pulang kampung, ndauh ia i jah. Berbulan-bulan tanpa ada teknologi komunikasi, tanpa ada video call. Ntah enggo mecek pusuh kita tiap wari, uga nge anakku ndai, uga nge anakku ndai. Dahi ate la banci, suruh mulih la banci. Tetapi dengan teknologi kita merasa aman. Oh, mejuah-juah denga anakku ndai. Makana teknologi enda pe pemere Tuhan si mbelin i bas geluhta, anugerah yang Tuhan sediakan bagi kita. Namun sisi lain, pentar kita, bijaksana, berhikmat juga kita memakai teknologi. Karena di samping sisi positif, teknologi juga memiliki sisi negatif. Ini sangat tipis, seperti kulit bawang. Peran positif dan peran negatif ini tipis seperti kulit bawang, sebab yang negatif itu pun menyenangkan hati kita juga. E maka tipis kal perbedaanna yang membuat kita mampu membedakan keduanya, hikmat Tuhan. E maka ertotolah lalap guna mindo kepentaren i bas Dibata nari. Ia erkemalangen man Tuhan, e me ulu kepentaren. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami man bandu Tuhan, katandu enggo ialoken kami. Katandu si ngajari kami uga pentingna hikmat kepentaren. Janah Tuhan, isuruhndu kami ertoto mindo kepentaren e. Jadikenlah enda i bas kegeluhen kami. Ngasup kami ertoto mindo kepentaren man Tuhan. Ngasup kami ngidah pentingna, ergana kepentaren e i bas geluh kami. Sampati kami makeken katandu. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari ras kita kerina tedis, siakuken pengakun kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas doni enda ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas kita nehken persembahen, sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh mehuli sekerajangenna. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. I bas kita mpepulung persembahenta enda, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 343, bagian si pemena ras si peduaken. Gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam kap tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo mepulung. AjariNdu me kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Buaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah, endesken kami banNdu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, desken bunga cole merina. Persembahen ate, bagena, o Mari ras kita ertoto i bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Ope siterusken pertoton syafaat enda ibereken lebe kesempaten man keluarga-keluarganta ertoto kerna keluarga ntah pe perpulungenta si benaken. O Tuhan, enggo pe idengkehkenNdu pertoton anak-anakNdu kerina, pertotonna kerna jabu-jabuna, bage pe situasi si turah i bas perpulungen. Tole ertoto kami, gelah kerina jabu-jabu ngawan perpulungenNdu i bas GBKP enda tetap ertoto, maka ibereken Tuhan kepentaren, dingen ulih kepentaren e pe lit i bas tengah-tengah jabu-jabuna kerina. Ertoto kami kerna kerina alat-alat telekomunikasi si lit i bas jabu kami, handphone, iPad ras si debanna kerina. Tuhan, ngataken bujur kami i bas kerina alat-alat teknologi telekomunikasi enda. Sepakat kami kerina i bas jabu-jabu kami. Ipakeken kami enda kerina guna kiniulin kami, sada jabu, bapa nande ras anak-anak, bage pe si tading i bas tengah-tengah jabu-jabu kami. Ipake kami kerina alat-alat telekomunikasi enda alu mehamat ras erkemalangen man Tuhan. O Bapa, sampati kami, gelah i bas litna teknologi komunikasi ras kerina peralatenna enda, maba kiniulin ku bas tengah-tengah kegeluhen kami. Tuhan, ertoto pe kami kerna pekan doa kami wari si terakhir i bas berngi si pepagi. BerekenNdu kesempaten man kami, berekenNdu kesetian man kami kerina, gelah jabu-jabu kami pe tetap setia ndungi pekan doa enda. O Bapa, persembahen pengataken bujur kami pe enggo ipepulung kami. Iendesken kami ku bas adep-adepenNdu. AlokenNdu persembahen kami, Tuhan. Pasu-pasu kerina anak-anakNdu si enggo ngendesken persembahen enda. I bas kami ngendesken persembahen, tek kami kebayaken, kiniulin, kemulian si rehna i bas Tuhan nari tetap jadi sekerajangen kami. Bapa, dengkehkenNdulah pertoton kami, sebab reh kami i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Mari sidungi kebaktinta ras kita tedis, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 249. Siendeken bagian si pemena ras si peempatken. Mari ertoto kita bagi si niajarken Tuhan Yesus man banta, sibelasken ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami i dur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Aloken pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babundu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.